Hei, tere tulemast näohoolduse ja poputamise kanalile. Minu nimi on Anni. Tänane video on jällegi natukene iluteemaline. Ja jagan sulle imelisi essentsi tooteid, mis on viimastel kuudel minu meigikotis kanda kinnitanud. Nendeks on siis essentsi kulmukeel Make Me Brow ja essentsi ripsmedush Lash Princess. Kannan need teiega koos tänases videos endale peale ning vaatame siis, kuidas täpsemalt need tooted minu ripsmatel kulmudel väljenevad. Essentsi kosmeetika on tegelikult minu jaoks kui veidikene peidetud aare, millest võid tegelikult igapäevaselt mööda kõndida teadmata temas peituvat väärtust. Essentsi tooted on saadaval Eestis suuremates selverites ning ka väikelinnade kaubamajades. Panen ka video alla kirja kõik poed, kust sa essentsi tooteid leida võid. Ja miks ma ütlen, et essentsi tooted on just kui aare, sest nad on lihtsalt nii tasku kohase hinnaga ja samas suurepärase kvaliteediga. Essentsi kosmeetika on just suurepärane võimalus proovida erinevaid tooteid ja värve, ilma et su rahakott väga palju kannataks. Ja tõesti, hinna ja kvaliteedi suhe on suurepärane. Usun, et iga üks leiab tegelikult essentsi toodete seast midagi, mis saab suure tõenäosusega su igapäevaseks lemmikuks. Lisaks tegelikult headele hindadele on essentsi kosmeetika ka julmuse vaba. Ehk siis nende tooteid ei ole testitud loomadel. Ja paljud tooted on tegelikult essentsil ka veganid. Ning minu meelest nad liiguvad järk-järgult selles suunas, et kogu tootevalik oleks vegan. Imeline. Tänasesse videosse siis valisin kaks toodet, mis usun, et võib väga paljudele teist huvi pakkuda. Olen veendunud, et paljudele meist, ka neile, kes ennast igapäevaselt ei meigi, armastavad siiski kas oma kulme või ripsmeid veidikene üle käia. Mina olen kindel kulmutüdruk, tunnen, et kui mu kulmud on hoolitsetud ja veidi kujundatud, siis see raamib mu nägu ning annab koheselt hoolitsetuma välimuse. Ja siis on muidugi see teine kamp, kes tunneb, et ilma ripsme tushita silmad on just kui unised. Kumb oled sina? Kulmud või ripsmed? Või alati mõlemad? Anna mulle märku all kommentaarides. Aga lähme siis toodete juurde. Hetk tagasi tegin endale lihtsa päevameigi. Kes tunneb huvi, mis tooteid ma täna oma näole just kosmeetika vallas kantsin, siis panen ka kõik tooted video alla. Ka seal on üks essentsi toode end tegelikult ära peitnud. Ja kuna mina olen tegelikult siis rohkem kulmutüdruk, siis alustamegi täna essentsi kulmukeeliga. No nii, aeg prillid ära võtta. Need on siis minu loomulikud kulmud. Ma ei ole nendesse hetkel mitte midagi kannud, ka ei ole neid kuidagi värvinud. Essentsi Make Me Brow kulmukeeli on lisatud tegelikult ka sünteetilisi kiude, mis veidikene aitavad siis kulmukarvadel näida volüümikamad ning lopsakamad. Leidsin, et seda kulmukeeli on lausa neljas erinevas värvitoonis. Minul täna siis brünett variant. Toode on vegan ja toode on siis 3,8 milliliitrit ning säilib avatuna 6 kuud. Ja väike lõhnatest. Suhteliselt lõhnatu tunnen natukene alkoholilõhna. Ja essentsi Make Me Brow annab siis kulmudele värvi, lopsakuse ja veidikene ka täidab neid. Kulmukeelil siis selline väikene mõnus applikaator. Proovin teid tuua hästi lähedale ja paneme siis selle kulmukeeli mu kulmudesse. Üks kulm siis tehtud ja teine tegemata. Ja mõlemad kulmud on tehtud. Minul siis essentsi kulmukeel värvitoonis
Brownie Bros. Ehk siis pruunis värvitoonis. Ja mulle meeldib selle värvitooni puhul just see, et ta jääb pigem selline neutraalne või isegi natukene külmema alatooniga. Ta ei ole liiga kollakas, liiga soe, sest et minu kulmukarvad loomulikult on ka veidikene pigem just sellised tuhakarva. Seega värvitoon minu kulmudele sobib just kui valatult. Mulle väga meeldib, et sellel kulmukeelil on selline väikene harjakestega applikaator, millega tõesti on väga mõnus oma kulme läbi harjata. Ja selle väikese applikaatoriga tõesti on võimalus jõuda kõigi väikeste kulmukarvakesteni. Kulmukeel ise jääb selline väga mõnusalt loomulik. Ta küll fikseerib kulmud ilusti ära, aga kulmud ei jää just kui sellised kivikõvad või nakkuvad. Kui ma olen ta nüüd peale kannud, siis ma tõesti ei tunne, et ma olen oma kulmudega midagi teinud. Ta jääb väga loomulik ja väga mugav. Samas jällegi, kellel on tõesti väga-väga jonnakad kulmukarvad ja veel lopsakamad kulmud kui minul, siis võib-olla jääb see Essence Make Me Brow natukene liiga pehmeks. Aga soovitan kindlasti oma nahal siis ära proovida. Minu jaoks isiklikult just selline mõnus kesktee, fikseerides siis selliselt pigem pehmemalt ja jäädes väga mõnusalt loomulik. Ja ma ei ole vist siiamaani veel maininudki, et Essence Make Me Brow on tegelikult alla 4 euri. Kellel tegi huvi, siis ma kindlasti soovitan teil katsetada. Ja tegelikult Essensil on ka teisi kulmutooteid, seega hoidke silmad lahti ja leidke just enda kulmudele sobiv toode. Ja lähme siis ripsmete juurde. Ja Essensi Lash Princess kunstripsme efektiga. Kahjuks see rohelises pakendis ripsmetush ei ole vegan. Siia on lisatud mesilasvaha. Samasuguses pudelis, aga lilla ripsmetush peaks olema minu teada vegan ja samasuguses pakendis aga sinist värvi on siis veekindel ripsmedush. Kõigil kolmel neil on ka erinev applikaator. Rohelises pakendis on siis sellise suhteliselt traditsioonilise koonus ja kujuga applikaator. Toodet on siin siis 12 ml ning avatuna säilib samuti 6 kuud. Lõhnatest. Suhteliselt lõhnatu, pigem sellise kerge kosmeetika lõhnaga. Ei midagi ülevoolavat, peale kandes mina ei ole ühtegi lõhnanooti oma ninast tundnud. Ja see ripsmetush peaks siis olema pikendava ja kunstripsme efektiga. Ja vaatame siis, kuidas ripsmetush peale kantuna välja näeb. Siin siis üks kiht ripsmetuši. Siin ei ole midagi. Ja siin siis mõlemal silmal üks kiht ripsmetuši. Essence ripsmetuši puhul meeldib mulle väga see, et ta tegelikult ehitab ennast üles suhteliselt kiiresti. Kui sul on hommikul kiire, jõuad ainult näiteks meigi osas enda ripsmetele midagi kanda, siis see ripsmetuš teeb seda tõesti väga-väga kiiresti, eraldades ripsmed ja andes ikkagi päris mõnuselt pikkust ja natukene ka volüümi. Mina eelistan ripsmete puhul siis sellist pigem loomuliku pikendatud varianti, aga olen välisma ilublogijate videosid vaadates näinud, et seda ripsmetuši annab ka nii-öelda üles ehitada, ehk siis kanda mitmeid kordi ripsmetele, kes soovib siis eriti sellist dramaatilist pikendatud kunstripsmete efekti. Essence Lash Princessi ripsmetuš on siis ka samuti alla 4 euro, no suurepärane. Sellise hinna eest imelised ripsmed. Soovitan teil tõesti katsetada nii kulmukeeli kui ka ripsmetuši,
Essentsil on tegelikult ka väga palju teisi ripsmedusse saadaval, mida ma ei ole ise jõudnud veel enda ripsmetel katsetada. Küll aga olen kuulnud väga palju häid sõnu nende kohta. Seega julgustan ka sind katsetama Essentsi tooteid, miks mitte alustada kas ripsmedusist või kulmukeelist. Suur-suur tänu sulle täna vaatamast ning kohtume juba järgmises videos. Enne järgmist videot võid tulla mulle külla minu Instagrami kontole. Leiad mu konto video alt või kui paned Instagrami otsingusse Anni Tsuping. Olge tublid ning säragem, sest et suvi on ju veel ees. Mina tänaseks lõpetan, suur tänu sulle vaatamast ja näeme juba järgmises videos. Tšauka! Tšauka! Vup, vup!